Bendigedig byddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godi ar hael ei hyd ei fachyd, byddai'n enw'r arglwydd yn moiagus. Di yn yr oedfa hon, bod y cwbl am nawr bod yn gymeradwy yn olwg di ac yn ddendid i ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Mae'n osod dda iawn i chi gyd, tra chroeso cynnes i chi i Capel Groes ac i'r Oedfa hon. Mae'n hyfryd i weld cymaint ohonoch chi gyda'n gyd, croeso mawr i chi bob yn un. A diolch yn fawr iawn hefyd ti aelodau Ebenezer ac Capel Groes am fod mor barod i'n croesawu ni yma heno ar gyfer yr Oedfa. Hyd-uned yn efolau gôr a'r llwythau dynol ryw. I ganw ton ar llafar lech, mae'n cariad ydyw Duw. Ac yn dilyn yr emyn, fe ddaw'r parchedigalau Davies sydd allan o gair, ac yna fe fydd y parchedig Dr. Alun Sidir yn ein harwen ni mewn gweddi. Emyn 1-6. Mae'n darlleniad ni heno yn dod o Efengyl Lyc y Dwaredd benod ar Hugain. A y penawd yn Bywdodnet ydy ar y ffordd i Emmaus. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emmaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem.
Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod ati nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn gwybod ac yn sylweddoli pwy oedd e. Am fod Duw wedi'n rhwystro nhw rhag i adnabod e. Gofynodd iddyn nhw, am beth ydych chi'n dadlau gyda'r gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond, roedd eu tristwch i weld ar eu wynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw, yn dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu i farwolaeth a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia, oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd gen ni echdoedd. Ond ma' na fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd, lle roedd ei gorff wedi cael ei osod. Ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld anylion, a bod yr rheini wedi dweud wrthyn nhw bod Iesu'n fyw. Felly, dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel yr oedd y gwragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Ydych chi mor ddwl, meddai Iesu wrth rai bydd yn cerdded gyda nhw. Pam ydych chi wedi cael ei mor anodd i gredu'r cwbl a ddywedodd y proffwydi? Mae nhw'n dweud bod yn rhaid i'r Meseia ddioddau fel hyn amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Ond oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith. Dyma Iesu'n dweud ei fod yn mynd yn ei blaen. Ond dyma nhw'n erobyn yn dair arno. Ti'n aros gyda nhw dros nos. Mae'n mynd yn hwyr. Felly, aeth i aros gyda nhw. Ond oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta. Cymerodd dorth o fara, ac adrodd y weddi o ddiolch, cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. A'r foment honno, diflannodd o'i golwg. Diolch i Dduw am iar. Rwy'ch chi wedi pen a throi at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni gyd. Na'n efo, mae'n hyfryd cael dod yma at y gilydd yn dyn ni llidfa gymys heno. I dygeisio ni ac i addoli ni. Ac i ildio yn calonau i ti yn creiwr, yn cynhaliwr a chrybydd. Cenwch i'r arglwydd gamiad newydd. Cenwch i'r arglwydd yr holl deian. Cenwch i'r arglwydd bendigwch ei enw, cyhoeddwch o ddydd i ddydd ei iachawdwriaeth ef. Da ni'n dod yma darnefol o wahanol ardaloedd i godfori denw di, ac i ryfeddu ac i fawrygu at dy gariad yn danwyl fawr yr arglwydd Iesu, ac am dy hilioni ac am dy ras di derfyn yn ddod ef. Ac yma fel cynulleidfa, da ni yn annog yn gilydd i glodfori denw di. Mae lot o bethau'n digwydd yn Wrecsam, heno mae lot o weithgareddau, lot o brysurdeb. Ond os na ddim byd yn rhagori na'r hyn sydd yn digwydd yn y fan yma yn Capel y Groes. Dosod i yn sylfaen yn bywydau,
gosod di yn frenin sydd yn llywodraethu ar y greadigaeth yn ei chyfanrwydd ac ar yn bywydau ni. Felly ni'n gad i ni drysori y munudau hyn o fawr, a sylweddoli nad rhyw ddefod wag ydy daddoli ni, ond dyfod ti yn y canol, dyfod ti gyda ni, dyfod ti yno drwy daddewid a drwy yr ysbryd glân. A da ni'n gwybod bod gen ti air i'w dweud wrth bob un. Nid yw myd wyt ti, ond cyfathrebwr heb ei ail. Dyw sydd yn siarad efo ni mewn Oedfa fel hon gyda ni. O llefara ni mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrolri. Mae holl leisiau greadigaeth, holl ddeiliadau cnawd a bydd, wrth dy lais y Wrecsam tawel yn distewi am un yn fydd. Caniatáu ni yn yr Oedfa hon i gael yn cyfareddu gan yr arglwydd a'r gwaredwr Iesu Grist. Danwyl fawr, harddwch i gymeriad, perffeithrwydd ei natur, doethineb ei wersi, rhyfeddod ei wirthiau, gwerth ei aberth fawr dros yn pechoda a'r groesbren Calfari, a'r fuddugoliaeth rhyfeddol honno ar y trydydd dydd, pryd y sathrodd annau o dan i'w graen. Heddiw, yn yr Oedfa hon ac i'r greadigaeth gyfan, mae yna newyddion da yn llewyrchu. Yn cynnig goleuni lle mae yna dywyllwch, chymod lle mae yna ryfel, cyfiawnder lle mae yna anghyfiawnder. Tir ysbryd glân yn nerthol i'n plith ni, yn nerthol i Gymru, yn nerthol i'n eglwysi, i adnewyddu dy deyrnas a'r dy dystiolaeth. Wel, diolch yn fawr iawn i Ales ac i Alun am ein harwen i mor effeithiol yn y darllen ar wedi. Fe wnawn ni gasglu nawr os gwelwch yna tuag at gwaith cyngor Cristnogol. Wel, fe ganwn ni hynny nesaf, sef 547 yw'r hyn, 547, ac yn dilyn canu'r enni hwn, fe fydd y carchedu gyfri Gris, ysgrifennu cyffredinol yn y blaen, byddwn ni'n treulio ychydig funudau dwys iawn gyda'n gilydd, yn coffau y gweinidogion o'n plith a gollwyd yn ystod y flwyddyn. Fe fydd y carchedu trefod Rhys Morris yn y llyfr wedi goffau. Ac
Ac yna ni wedi ysgrifennu cyffredinol yn dyn o'n ddau weinidogion am ddionodd a chroesawu weinidogion newydd. 547 fi oedd yn fod yn hynwr yn byw am hynod a chaliad mor bryd. Fe sain ar y ddinar gwir yw, y niwedd o'r oesoedd y byd. Ised gweiled yn wedd, teyrnasu mae'n hynwr am brawd, ac fy mylirion y bedd cael weled ef allan o'n cnawd. 547. byddech chi'n garedigiad a sefyll. Cofiwn yn ddiolchgar y ffyddloniad a stati pobl yn ystod y blwyddyn, yn cynnwys y gweinidogion Lodwen Jones, John Stewart Roberts, Dewi Thomas a Gwynfor Williams. Un peth sawfynnais gan yr arglwydd, cael byw yn hir arglwydd oll y ddyddiad y mywyd, i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei derfod. Oherwydd fe'n ceidw yn ei gysgod yn ni ddadwyd, am cuddio i mewn yn lafell.
Medda Iesu y wyf yn gadael i chwyd ar nefyd. Y wyf yn rhoi i chwyd yn hangnefyd i mi hun. Pidwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch a gofyn ni. Amen. Wel, mae'n rhaid ag anrhydedd cael cywyddo'r weddi hon heno. Ydych chi cael 4 enw, ond maen nhw'n fwy na enwau. Maen nhw'n bobl, da ni'n cofio, a da ni'n gwerthfawrogi, a da ni'n diolch amdano. Fel ni, fel wedi cwffar, roedd cymio cyd-wedi. O ddiwyn sa, da ni'n diolch dy fod yn fyw sydd yn gariad ac yn rhigaredd. Ac yn Iesu Grist sydd wedi mynegu hyn i gyd. I dangos y gariad i ni wrth bod i'n prif, oed y hun drosodd ac ennill fuddugoliaeth llwyr ein mwy. Heno, da ni'n diolch yn cofio unigolion arbennig, yn cofio eu cymeriadau, eu cyfraniad, eu gwaith, eu hymroddiad a'i ffyr. Diolch yn ei tystiolaeth, a'i gweledigaeth, a'i gofal. Pawb ohonom yn atgofion penodol, ein storïau i'w hadrodd. Roedd hynny'n o'n berthynas o bwyd fel gwydogion, fel cyd-wydogion, fel efodau, fel ffrindiau, neu fwyaf o fewn, fel teulu. Mae'n gynnes yn ein pob, a'r atgofion yn eich bod yn felus, yn chwerw hefyd, i'n cofio y golled yn ddiwedd. Mae'r rhai o'r atgofion yn aros yn hir, eraill yn aros yn hir iawn, ac eraill yn mynd o'r cof ac yn pyllu, ac maen nhw'n mynd yn anodd. Beth bynnag o'r amgylchiadau, da ni heno yn cofio pob penodol iawn ac yn cofio nhw'n iawn. Yn cofio pob un ohono ar gofal sydd wedi gosod iddyn nhw. Felly, da ni'n diolch mae Duw sy'n gwylio drosom hyd a feddoldeb o'i ti. Duw sy'n ei adnabod ni, Duw sy'n cofio pob un ohono ni, a phobal drosom heb all ac heb ddiwedd. Duw felly wyt ti, dyna'n diolch neu llawenydd a'n gobaith. Ac bod mawdurion yn y bedd, cael weledu allan o'n cnawd. Dyna da ni'n diolch amdano, ac y diolch felly wrth gofio ac wrth feddwl am unigolion penodol allan. Dyma Madam Llywydd, mae'n byddwch gen i enwi 3 gweinidog o'n byd sydd wedi ymddeol yn ystod y flwyddyn. Wel, dwi'n dweud bod yn fwy manwl, 2 sydd wedi ymddeol yn ystod y flwyddyn diwethaf. 2 sydd yn ymddiheurio fel bod nhw ddim yn gallu bod gyda ni heno. Dyw Tom Davies Gaerfyrddin na Ken Thomas a'n glwch o gymwynhau yr iechyd gwrdd, ond wedi dymuno yn dda nhw ar ei ymddeoliad ac yn dymuno o nerth ac iechyd iddyn nhw am blynyddoedd. Mae'n siŵr bod ni wedi dymuno dal gafel yn Robin Wyn Samuel o ddegyn mae ei ymddeolodd llynedd yn cael ei enw i'n eni. Mae'r unig reswm digon da, fi'n gallu dod o hyd iddo fe pam wedi enw fel bod e'n ddeg llynedd. Ond mae'n llawer iawn yn ar gyfer y Robin, a Janet yn yn ffeith ni. Ac mae'n siŵr Madam Llywydd y byddech chi'n dymuno i gyflad lle yn dymuno tra iddo fe ac i ffordd ar ôl i'n absololwyd. Diolch. Maybe not. Diolch hapus i ti. Unwaith o. Ti'n siŵr? Ac hefyd yr un dymuniadau Tom wrth gwrs ac i Ken. Dwi'n gweld Tom a Ken yn go amal felly byddai'n mynegu ein dymuniadau gorau iddyn nhw ac am yn hynny. Dyna Madam Cadeirydd, mae'n hyfrydwch gen i gyflwyno i chi 2 enw, 2 weinidog sydd wedi ymuno â ni yng ngwasanaeth yn eglwysu
yn ystod y flwyddyn aeth heibio. Yma Carchedi Ceini Jones, y tymble uchaf i fod yn fanwl, Cwm Gwenfed, Sir Gyfyrddin yn ymddiheiddio mawr byddai'n methu bod gyda ni hynno, a mae'n digwydd bod wedi trefnu wyliau. Wel, mae Heini wedi sefydlu llynedd yn weinidog i Iesu Grist yn Eglwys Bethania y tymble uchaf. Wedi ei godi i'r weinidogaeth yn Eglwys Bethlehem, Eglwys y Bydyddwyr, Bethlehem y Pwll Llanelli. Wedi derbyn addysg ddiwynyddol ym Mholeg y Bydyddwyr Bangor. Wedi ei ordeinio ym Mhys y Bydyddwyr yn Lyn Ceiriog, nebell o'r ardal hon, yn 1990. Yn 1997, symud i Sir Owen Cila Abertawe, ac yn ystod y blynyddoedd wedi cydio yn Eglwys Carmel Llanybie a Soar Llandyfan. Mae'n llawenydd gyda ni Madem Pereirydd fel croesawu Heini i'n Rhysni. Mae'n dda i ddweud bod y Carchedig Alun Morton Thomas yn ymhlith ni. Bydd nhw'n weld yna. A fydd ydych chi'n bod lot fwy am bod yn rhan. Odo o Gaergybi i Walyn, ac wedi godi i'r weinidogaeth yn Eglwys y Bydyddwyr Bethel Caergybi o dan weinidogaeth y diweddar y sylwaith ers rhai dynodau John yr Eis Rowlands. Ac yma i Alun talu geirgyd uchel iawn i'w gynwydo. Wedi derbyn addysg yn ysgol Morswyn ac ysgol Bod Eden, fe nath e'r un peth â John Penry. Fe ath ei Peter House Caergaint. Caergaint le i ddybyn. Ac yna i Brifysgol Durham, ac yna i Brifysgol i Goleg y Drindod Dilyn. Yn 2019, fe ath e'n gynnwys swydd weinidogaethol i ofales bro Llanfair Pwll a'r Cylch. Ac fe ordeiniwyd yn yr ofaledd honno yn Ionawr eleni. Eglwys Presbyteriaeth Cymru, Rhos y Gap, Llanfair Pwll, Moria Llangefni, Tŷ Mawr Capel Coch a Disgwylfa Geirwen. Ac Ebenezer, Eglwys yr Annibynwyr, Llanfair Pwll. Ond mae'n bleser gen i gyflwyno Alun Morton Thomas i chi. Diolch yn fawr iawn, Dyfrig. Wel, cyn i ni gael i'r enw nesaf, mae'n wedi gael i'r enw nesaf. Ond ni mor falch bod Iwan yn pregethu gyda ni heno, Carchedi Iwan Llywelyn Jones. Nawr ten, wrth bod fi'n paratoi rhywbeth i wedi gyflwyno fe heno, roi es i lawr un o blant, ... achos o'n i ddim cweith yn siŵr lle wedi cael ei fagu. Ond ar ôl hwn i fe heddi, mae'r ... lawr gyda fi o hyd. Oherwydd y wyneb y ffaith i bod yn fab i weinidog, diweddar barhedig am Mrs Gwyn Jones, fe mi oedd e'n teithio tipyn yn ystod i fagwraeth. Ac felly wedodd e wedi gymleth i sôn yn union weinidog yn y flwyddyn 1987 yn y billtir hyd ymaen Tabor y ffrwll am fachred a Liben Ysgarllwyd. A wy'n credu nhw'n iawn yn dweud bod sawl un o weinidogion ni wedi cychwyn i weinidogaeth yn yr ofalaeth honno. Fe oedd ei weinidog hefyd yn Salen Corus, Soar Groes ac ers 1993 yn Salen Porthmadog, Siloam Morfa Bychan, Bethel Borthygest, gan ychwanegu atyn Jerusalem Cricieth, Brythdir Rydymau Tabor a Libenus a Capel Faith Cricieth. Oedd hwnna reit? Mae'n drwy'n dda. Da iawn wir. Felly fel ydych chi'n gallu gweud mae yn wr prysur iawn, ond mae wedi bod yn ffyddon iawn i ddewisi yn fawr i bach ymlaeth i bobl. Mae o'n weithgar iawn yn gyfundeb llun y gyfionydd, ac wrth gwrs mae'n weithgar iawn hefyd fel un o olygyddion y tist. I mi edrych ymlaen yn fawr iawn at fod o dan i weinidogaeth yma hyn o'r efallfa hon, wrth iddo fe agor y gair i ni anharwen i'r gair.
Croeso i man, diolch am dderbyn y gwahoddiad a phob end i'r ffit i. Dych mlaen yn fawr iawn. Rewch i ni gael i'n cynnig nesaf. Dwi'n wedi colli gael o'r gwybodir. Dwi'n wedi rhywun? Reit. Chwech naw wyth. Boi Ganghalon i ti'n deml, boi Resbryd i ti'n nith. Ac o fewn y drigfan yma aros Iesu, aros byth. Gwedd wastadol fydd dy bresenoldeb i. Ac yn y blaen, 698. O'n i'n gobeithio'n fawr bod i wedi methu gwasanaethu llynas yn undeb dathlu yng Nghaerfyrddin. O fe ddaeth y Covid. Ac fel y dydodd, Tecwyn Owen, Dolgella, Tad Sian Weinir, ac aralleirio Emyn Herbert Evans, os daw Covid a ddywyllwch. Ac fe ddaeth. Ond pan ddaeth yr ail wahoddiad i dreithi yma yn Wrecsam, mi ro'n i lawn mor llawen, oherwydd mae'r atgofion am ddod i Wrecsam ar hyd y blynyddoedd ers gydagoleg yn y wir yn rhai pleserus a melys iawn. Ac yn y cyd-destun yna, gai ddiolch o waelod calon i ddau gyfaill o ddyddiau coleg y Mangor am fod mor barod
i gymryd rhan amlwg yn yr Oedfa yma heno. Aled sy'n gymydog i mi ers blynyddoedd yn eilionydd, yn chwilog, ac mae Aled wedi gwneud gwaith aruthrol wrth gwrs ar hyd y blynyddoedd efo cyhoeddiad ar gair a chyngor yr ysgolion sydd. Diolch i ti, Aled. Ac yna Malin yn fan hyn, eto cyfeillion Bangor, ond wrth gwrs, fel y ddylwch chi yma yn Wrecsam yn cofio'n iawn, nid Alun yn weinidog yma am rei blynyddoedd a mi oedd y cyswllt yn un agos iawn a'r daith yn un oedd yn digwydd yn aml rhwng y Brythdir a Wrecsam yn y cyfnod hwnnw, cyfnod hapus dros ben. A da ni wedi cadw mewn cysylltiad agos ar hyd y blynyddoedd. A dwi'n wirioneddol ddiolchgar i'r ddau ohonoch chi. Diolch yn fawr iawn ac i trefod wrth gwrs am y weddi yn y gwasanaeth yma. Agor y gair, dyna'r her, dyna'r sialens, a dyna'r union beth dwi am geisio wneud heno. A throi stori gyfarwydd iawn, stori y clwson ni i darllen ar ddechrau'r gwasanaeth yma. Diolch i Aled am ddarllen stori y maes. Dehongliad Efengyl Lyg ar bedwaredd benod ar 20, benod ola o Efengyl Lyg wrth gwrs. Mae'n stori ddiddorol dydi. Hynod o ddiddorol, mae'n stori taith. Ac mae'n stori profiadau taith. A meddyliwch chi sawl profiad sy'n cymryd lle ar y daith yma. Mae yna brofiadau chwerw, mae yna brofiadau melys. Taith o 7 milltir, cerdded o ddinas Jerusalem i bentre y maes. 7 milltir. Yn ddangos yn amhosib i mi gerdded o. A mae 7 milltir yn dydi yn gryn dipyn o daith. Pan meddyliwch chi, da chi'n gwybod yn iawn am wahanol lefydd yn ddaearyddol a pellter rhwng y llefydd yma i gilydd, mae 7 milltir yn gryn dipyn o daith. Ac mi roedd rhaid yn cerdded y 7 milltir yma, dwi ar bentra o grynu bod y 7 milltir yma i bod hi'n ymddangos yn bell iawn wedi troi i fod yn un o'r teithiau byrra erioed. Pam? Oherwydd, fel wedi nodi, eich bod chi yn cael y cymysgedd yma o brofiadau. Cleopas a'i ffrind a'r disgybl arall. Does na neb ohono ni'n gwybod yn iawn pwy oedd. Y ddau yma yn cerdded. Dychmygwch. Y profiad cyntaf maen nhw'n ei gael ydy tristwch. Ddeuddydd ynghynt, mi roedd yn wedi bod yn dystion o'r hyn oedd wedi digwydd i Iesu Grist. Ddeuddydd ynghynt, mi roedd nhw wedi gweld be ddigwyddodd i'r Iesu. Mi roedd nhw wedi gweld a'i ddioddefau. Ac yna o ganlyniad i hynny wedi gweld y dioddau yna, maen nhw'n gwneud daith. Pendefydd. Be nawn ni? Fedrwch chi ddychmygu'r sgwrs rhwng y ddau yma. Be nawn ni? Mae ar ben yna ni. Oedden ni yn meddwl bod hwn yn mynd i ennill rhyddid i ni. Mae hwn wedi bod yn ffrind i ni am gyfnod o amser, ond pan da chi'n hanol tristwch fel yna, da chi'n meddwl bod Iesu wedi rhybuddio nhw ac wedi chi'n disgyblion. Cyn hynny, mae'n rhaid i fab y dyn ddioddef a trydydydd atgyfod, ond nhw'n cofio hwnna.
A'r cwbl oedd am nhw yn ei weld oedd y dioddau mawr yma. Ac meddwl mae popeth ar ben anon ni. Mae'r tristwch yn ei llethu. Ond wrth ni symud ymlaen, oedd mi sydd diddorol am y stori yma ydy bod yna drydydd person yn ymuno. Jyst dychmygwch, da chi'n cerdded yn eich blaen. Da chi'n edrych i'r cyfeiriad yna. A pan yna rhywun arall yn ymuno, efo chi ar y daith naill ai ar y llaw chwith, neu ar y llaw e, dydych chi ddim yn mynd i edrych i weld pwy sy'n yna. Ac mae'r trydydd person yn dechrau gofyn i'r ddau yma am bwy da chi'n siarad neu am beth da chi'n siarad. Am beth da chi'n siarad. A maen nhw, Cleopas beth bynnag, yn atab y trydydd person yn ôl ac yn dweud, wyt ti wedi clywed beth sydd wedi digwydd i'n harbwyn ni, i'n gwaredwr ni. A wedi cael ei groes o ilio. Wyt ti wedi clywed? Wyddwch chi be? Dwi'n gytuno chi fod i fan hyn, ond dwi'n gweld ail brofiad yn fan hyn, y profiad o hiwmor. Dwi'n gweld hwnna. Sut oedd y trydydd person yn teimlo? Oherwydd y trydydd person hun oedd Iesu. A dychmygwch pan mae o'n cerdded hefo'r rhain, mae o'n gwrando arnyn nhw yn siarad amdano fo. A dwi'n symud dim, neu dwi'n synhwyro, y byddai Iesu wedi gwenu'n braf ac wedi chwerthu a dweud wrthyn nhw cariwch ymlaen, dyn nhw be'n cyfeirio chi. Dyn nhw be'n cyfeirio chi. Profiad diddorol di gwrando'r bobl eraill yn siarad amdano chi, be? Profiad diddorol iawn, ie. Mae yna rei ohono ni ddigon hen yma. Yna rei yn hyn a fi. Lot yn hyn a fi. Sorry. Sydd yn cofio party lein ar y ffôn. Cefo gwahanol dau yn rhannu yr un lein, yr un llinell, a dodiw eich ddeud dim byd ar y ffôn cwbl oeddech chi'n gallu gwneud fel cyflwyno'ch neges. Neu mi fan ar rywun wedi gwrando arno chi. Da chi byth yn siŵr. A dwch chi'n cyfnod ni peth hawlan y byd ydy rhoi text i rywun anghywir. Heb sylweddoli bod chi wedi gwneud. A dyna chi wedi rhaid eich troed yn syth. Ydy chalon y derbynnu, mae yna hiwmor does. Mi oedd yna hiwmor yn yr Iesu. Pan oedd o'n cerdded hefo nhw. Didwch beth ydych eisiau. Oedd yr hyn ddito nhw, bob gair ohono fo yn ganmoliaethus, yn hiraethus o ganmoliaethus. Diolch am hynny. Ddigon nhw ddim byd cas. Ond fedrwch chi sylwi a sylweddoli bod yna wenu braf wedi digwydd o safbwynt yr Iesu. Ac yna, fel roedden nhw'n agosau at y maes. Be sy'n digwydd? Maen nhw'n dechrau sylweddoli beth da ni wedi dweud. Pwy di hwn? Pwy ydi hwn sydd efo ni arno? A da chi'n gweld wyneb oherwydd mi roedd yr union bobl yma oedd ar y daith yma wedi clywed y bore hwnnw yr un
Iesu wedi dod yn ôl yn ddiw. A doedd am nhw ddim yn gwybod be i wneud o'r stori ar y bryd. Be nawn ni? A mae'r dryswch yn cael ei setlo yn y fan a'r lle. A mae'r cwbl wedyn yn troi'n orfoleth. Mae'r cwbl yn troi'n orfoleth. A rydych chi'n gweld, wrth iddyn nhw agosau at y pentra yma, beth yw'n gwneud digon i hwn? Fedrwn ni ddim gwneud digon iddo fo. A be maen nhw'n dweud? Os edrychwch chi ar adnod 29, aros gyda ni, oherwydd yma hi'n nosi, a'r dydd yn dirwyn i ben. Dwi'n hoff iawn o gyfeithiad y Beibl Dogfen. Ti'n aros gyda ni dros nos. Dyna beth sy'n ei ddweud. Mae'r gorfoledd yn y fan yna rwan, cyn iddyn nhw hydnod gyrraedd y cartra. Fedrwn ni ddim gwneud digon. A maen nhw'n methu ffeindio i... Maen nhw'n medru ddweud ydy aros gyda ni. Aros gyda ni, a hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. A chi'r dydd yma dirwyn i ben. Gai aros am chydig fydda efo'r cymal cyntaf aros gyda ni. Aros gyda ni. I ystyr yna. Beth yr ystyr i'r hein, i'r bobl yma, i'r disgyblion yma. Yr ystyr ydy aros gyda ni oherwydd na fedrwn ni wneud hefo ti. Aros gyda ni oherwydd na allwn ni wneud hefo ti. Gwyn fydd pob un ohono ni pe bai ni'n medru mynd yn ôl i'r profiad yna o ddweud fedrwn ni ddim gwneud heb y Iesu. Oherwydd yn amlach na pheidio, mi rydyn ni'n meddwl y medrwn ni wneud heb y Iesu. Un o'r bethau mwyaf trist ydy clywed pobl heddiw yn dweud mi fedrwn ni wneud heb yr Iesu. Un o'r bethau mwyaf trist ydy clywed pobl yn dweud mi fedrwn ni wneud heb unrhyw beth dros brydol. Fi, fydda'r apostol Paul, os dwi'n cyrraedd y pwynt yna, ydy'r mwyaf triennus o'r bobl i gyd. A'r gair triennus sydd yn cael ei ddefnyddio yn y fan yna. A mae'n awgrym, peidiw'n adeirniadu'r bobl yma. Y cwbl fedrwn ni ddweud ydy i fod hi'n sefyllfa wirioneddol drist pan mae pobl yn dweud mi fedrwn ni wneud heb y Iesu. Ond da chi hefyd yn gorfod gosod y dweud yna i gyd-destun. Ac mae'r dweud yna yn golygu sôn am Iesu llawn. Oherwydd beth ydych chi'n gael yn y stori yma ydy crynhoadu gwir ynde o'r hyn ddigwyddodd ar Galfaria, ar y Groes, ac yn yr atgyfodiad. Ac un o'r bethau mwyaf trist ydy clywed pobl yn dweud, iawn, mi gymrwn ni Iesu, mi gymrwn ni Iesu broffwyd.
mi gymrwn ni Iesu athro. Iawn, popeth yn dda, mi gymrwn ni Iesu feddyg. Iawn, mi gymrwn ni Iesu ddyn da, popeth yn iawn. Ond cyn yn bod ni'n cyfeirio at yr Iesu fel unrhyw un o'r hynna, dwch ni atgoffa'n gilydd o eiria Seimon Pedr. Da ni'n cwestiynu arna. A mae'n rhaid i ddod yn ôl i'r fan yna, a chyn y bod ni medru dweud Crist, mab Duw, mae'n rhaid i fynd yn ôl i'r groes, mae'n rhaid i fynd yn ôl i'r un yr atgyfodiad. Mae'n rhaid i ni, ia, yn union fel mae'r benod gyntaf, yn llyfr gyntaf Fawl at y Corinthians, am Crist, gallu Duw, a doethineb Duw. Y gair am y groes. Ffowlineb yw ni i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth. Ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, dyma ni gallu. Dwi ddim yn ieithydd o gwbl. Yna digon o ieithwyr yma heno. Ystyr y gair gallu yna yna, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddeud ydi. Deud am ond e. Gallu Duw yw hi. A mae'r gallu yna yn ddigon ar yn cyfer ni i gyd. Fedrwn ni na fynd iddo fo. Mae'r cwbl, meddwl Williams Pantycelyn, sydd o werth yn trigo yn roedd. Cwbl. Os dwi'n cofio'n iawn, o dyfrig yn sôn pnawn yma. A mae'n can mlynedd yn ôl,